Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Dzisiaj w ramach cyklu Loquor Latine pragnę Państwa nauczyć takiej pięknej modlitwy, jaką stanowi koronka za zmarłych. To jest taka specjalna koronka za zmarłych. Odmawia się ją na koronce różańca, tak? Tu może być ten różaniec na przykład, ametysty, tak? Na koronce z różańca, z tym, że początek jest taki sam jak na różańcu, ale później już są tam modyfikacje pewne. No, zademonstruję. Początek stanowi oczywiście znak krzyża. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus. Descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiem aeternam dona eis, Domine, et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Et fidelium animae per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen. Tak, pozwoliłem sobie trzy razy, trzy dziesiątki takie odmówić. No, dla utrwalenia, też dla osłuchania się, ale też i pod tym pretekstem dorzuciłem do odmówionych już 100 Requiem aeternam dzisiaj jeszcze te 30, bo bardzo lubię tę modlitwę za zmarłych ofiarowywać i was, kochani, też jak najserdeczniej do tego namawiam, do codziennej takiej koronki za zmarłych. Tak, to wszystko już znamy, bo już uczyliśmy się w innych filmikach poprzednich, zarówno Pater Noster, Ave Maria, Credo, tak, Requiem aeternam, to wszystko już znamy, a przynajmniej możemy sobie powtórzyć, odtworzyć, przypomnieć. I nic nie stoi na przeszkodzie, żeby codziennie tę piękną modlitwę za zmarłych ofiarowywać, do czego was z całego serca namawiam. My się ciągle, nie wyłączając siebie, to mówię, ciągle my się za zmarłych modlimy za mało, za mało o nich dbamy. No bo ile minut dziennie poświęcasz zmarłym? A przeważnie ci, którzy się w ogóle nie modlą za zmarłych, no to przynoszą jakieś tam całe magazyny, całe składy zniczy potem na Wszystkich Świętych, żeby się popisać przed innymi, że oni mają więcej, tam już to spada, bo już nie ma gdzie stawiać, prawda, i tak dalej. A nie o to chodzi. Ten znicz można zapalić, wystarczy jeden. Wystarczy jedna wiązanka. Natomiast najważniejsza jest modlitwa za zmarłych. Oni są w największej potrzebie ze wszystkich. Nie biedni, nie ułomni, nie schorowani, nie bezdomni. Oni też są w potrzebie i im też należy pomóc. Ale przede wszystkim w największej potrzebie są zmarli, więc pamiętajmy o nich. Pamiętajmy, nigdy nie zapominajmy o naszych zmarłych.